Assalamu alaikum, maremu, o daga kuni, o daga bisimilla xa telen kake, a ga ni Wagadu Vision TV. Lenki xadi ŋa xa telen kake, a ga ni Wagadu Vision, o da duran bakke dabari kata sere xore, a ga nta xa sankoyi, i ga ti a da ŋa Boubacar Camara. A ken Boubacar Camara, a golle ŋa ni fofo su, ken ni fiscalité ɲa yi, a do foncier n karaŋa. Ku do na fo gabe famu, mani xa ni foncier, ku do na fo gabe famu, mani xa ni fiscalité ŋa, na ti caméraman da ŋa, a ni n batu, o n daga Boubacar Camara sagata. Ça va? Ça va. Comment vous allez? Ça va. Bien, merci. Monsieur Camara est là? Oui, oui, il est là. Ok. Awa, maremu, kundu yani, koy o ga ra ko ŋa xa da ŋa moxo be, nanti lenki, Wagadu Vision, o dampo tanu pilli, na li sere xore sagata. Ken sere xore, a ra wo ɲaana gabe tini, i ma dema wala ti yaxe ɲa, xa gabe da toxo mugu. A ra wo ɲaana gabe xa da wori, i nta tu nanti, ke kati fulane ni. Wagadu Vision dampi tanu pilli, na li ken sere xore sagata, a toxo ŋa ni Aboubacar Camara. Sado ga ro tirindi nu noxo ŋa, o na sefen kini Aboubacar, a do maremu sumpundo xati ŋa, i na me kuni. Monsieur Boubacar, bismillah. Janka, vraiment, n contani, an do, an ga ra ke déplacement deberi, na li, pour n do maremu na masala. Ŋa an féliciter ne, an xirisu be ni, an di ga golɲa ŋa ŋi féliciter ne. Parce que xa ga ra ke télé be deberi, ay fo sirno Soninkancu ya. Vraiment, n contani buru. Ŋa xa encourager ne. Surtout ŋa an ke ɲi me tu, fo su ga ni média, an ŋa ke mulla buru. Wa Alla ɲaagana, xa na arjaxe ɲa xa da ŋa, xa da ke golle. Alors, n ke Bouba Camara, n ke Bakel n ke ɲa ni ŋa. N care Bakel ya, n xoro Bakel ya. Alors, n di l'école primaire ŋa, n da deberi Bakel ya. L'école secondaire ŋa, n da deberi Tamba. N étude supérieure ni ŋa, n di deberi Dakar ya. An ga tu Bakel ken de ɲi, an ga na daga ma CM2, ken de ɲi CEG ma ɲi Bakel, lycée ma ɲi no ŋa. Donc, an ga na kita i na dene Tamba ya. N ga ri Tamba xa, o ga daga ma troisième, o ga ro brevet kita. Alors, non, xa lycée ma ɲi no ŋa. Donc, on était obligé, o na ri ma Dakar. Donc, finalement, n di lycée n deberi Dakar ya. N ga ri lycée n deberi Dakar. O ku do ni première promotion, lycée d'application de l'école normale supérieure. I ga xili lenki, lycée Seydou Nourou Tall. Donc, n di ŋa étude n deberi no ɲa, n ga duguta keta, n ga ri n bac kita, i di orienté fac de droit. I ga xili faculté des sciences, o ku ɲa xili faculté des sciences juridiques et économiques. Ɲa no ɲa, mingi maîtrise n kita. Alors, n ga ri maîtrise n kita di mambiane keta, n ga ri concours n deberi pour nan daga ENAM. Parce que ken di ma, an ga na bo concours ni ko, an ku ɲa deberini. Ala di ɲa, n ke ri concours n deberi ENAM. N kafi ku be ni vraiment, i ga ɲa kane. Ke ɲa cigi, i xosi ŋutu, non ke école, n di formation deberi no ɲa, n xosi bogu comme inspecteur des impôts et des domaines. Maremu, o susu anda Monsieur Camara njabundu mugu, a ga o ga ra tirindi ke be a ga ro jaabi, o ga ti a ni koyi, a ga giri ken su expliquer no da ŋa, a di carrière ŋa expliquer, carrière be ga ni, a ga ra xaraŋu joppa noxu be, ma lenki kota, a ga ri bac n kita, a ga ra domaine ke be wutu. Abakar Camara, harsa, o fina gelli kun xaraŋu noxo ɲa, ken carrière kamma, carrière ke tanke, est-ce que an giri falle, an ga ro impôt domaine, an da kan killu tana wutu, ma kan branche tana xadi, ou bien an bugu killu ŋa, est-ce que Allah fonu ko ŋo da ken xa karaŋa, maanaam carrière professionnelle ŋa, ku do na kat famille kita ken xay. Tu an ga na bugu ENAM, ay comme an ga ref carrière ya choisir, o ku di impôt et domaine ya choisir. Kon manga n daga retraite ŋa, an na ken baane ya bata. Alors, n ga bogu, n bogu comme inspecteur des impôts. Gani ŋa, an ga na bogu, Senghor kiyen do Abdou Diouf kiyen cuwaɲi ken ŋa, an ga na bogu, i nta toxo Dakar, i na ŋalla nan daga région ni ku, parce que ti il faut ko n daga o na région ni ku xa fay ga birene moxo be. Ken di ma ke tanke, an ga na yille Dakar, i ga na ɲaana xirse, an na maxa mugu do an palle, quoi. Donc, n ga bogu i dinde ni Louga ya, n ga sine baane ɲaano comme stagiaire. N ga duguti stage ŋa keta li Dakar, an ga na li Dakar na gina commencé xa affecté ni. N ke service fana be geni affecté ministère des finances ya ni. Noqu be ga xili bureau de rôle. C'est-à-dire, no service ya ni, impôt kayiti ŋa, i ga na safa noxu su, a bakati di no ɲa yi. Sénégal impôt kayiti ŋa, ken di i ga safa noxu su, I na su xayini ken bureau na. A ga na ri ken bureau na, o ku ga fayini. O ga traiter moxo be, o ga bangandini moxo be. Ku i na xayi fo ngumu ŋa. Alors, nda sino kargi ɲa ken bureau. Sino kargi nda ɲa ken bureau. Alors, ngari sino kargi ku ɲa no, après, i di ŋutu keta, i commencé gi ŋa affecté ne pour na ɲa xirse ŋa noxo yogo. I di ŋutu i di nde ni Ziguinchor. Ken de ni Ziguinchor ado Kolda, presque bane ɲa ni, a di ɲi ma région Kolda i ma a créé. En tout cas, service ma ɲi no ŋa, ado Ziguinchor ya ɲi dome quoi. Donc, i xosinke, i di nommé no ŋa comme chef de l'inspection des impôts de Ziguinchor et de Kolda. Non xa, nda sino kargi ɲa no. Nga giri no ɲa ni dimanbe, yille ɲi landini Dakar ya. An ga na ri Dakar ta, an Dakar bureau ke be ɲa ni. I commencé ŋa affecté ne bureau ni ku. Bureau fana be ga na affecté ni inspection 6. Ku ɲa ni fo su ga ni Sandaga commerce xibare ke. O ku, o ɲi occupé ne do ke ɲa. Nga giri no ŋa, nda sine me ɲa no, sino filme nda ke ɲa no, inspection 6. I xosu bureau kurumba taga, impôt et domaine bureau be ga ɲi Pikine. I ti ke ta anke lay tel ɲa no, non xirse ŋa. Ndaga ɲoŋa, i di ɲa receveur des taxes indirectes. Ken bureau be ga ɲi Pikine, Pikine xase ke, i di ke ɲa déplacé na deni Golf ya. O déplacé, o daga Golf ya. No ɲa ɲi ŋa yi non comme receveur des taxes indirectes. Nga giri non xa, i di ŋa affecté Bourguiba. Bourguiba, non xa, bureau impôt et domaine be ga no, ɲa ɲi non xa xirse ŋa comme receveur des taxes indirectes. Ngiri non xa, i di ndeni Dakar Plateau, a ɲa ni impôt et domaine ke be ga conk. Non xa, i ga noxu be xili Dakar Plateau, ɲa ɲi non xa xirse ŋa comme inspecteur, comme receveur des taxes indirectes. Alors, ku bureau su be ni nga ɲi deberni, presque bureau ni be ga ni, fo su ga ni impôt, an ga na tuga. An ga tuga no moxo be, i ga encaisser no moxo be, i ga comptabiliser no moxo be, kun bureau ni su ɲi ke ɲa yi. Nga giri no ɲa ni ken di ma, i ga ri bureau kurumba be ŋuɲi, impôt, foire ke, fangutu foire ke di bureau impôt et domaine yo créé na. Voilà, non ŋa, i ga ri centre ni be ni ŋuɲi, o ku fina, nke fina ni kun centre ni ŋuɲi. Ɲa ɲi le chef de centre de Parcelles Assainies. Parce que bureau ni fili a ɲi no chef Parcelles Assainies ado Ngor Almadies. Nke ɲa ɲi chef de centre Parcelles Assainies. Foire impôt kurumba ke. Alors, nda sino filme ɲa non xa à peu près. Nga giri non, i di ndeni brigade de vérification. No ɲa ni fo su ga ni ka xoro ku be ni ga goli ɲa ŋa. I lempon xibare ŋa ku be ni ga topotono. Pour sine ŋa na yille ga tela a contrôler, i di ndeni ken noxo. Alors, nga giri no ɲa ni, ministre ŋo si nommé i cabinet ŋa, au ministère de l'Économie et des Finances, i ga service be xili Inspection générale des Finances. No ŋa, jamane ke xirse, maxa ken di ma Premier ministre ado ministre des Finances, i haju ŋa, i ga na yi mulu na noxu be fay. Xalisi ke a ga bugu ti moxo be, o ku service ke golle ɲi ke ɲa, i no ɲa xili Inspection générale des Finances. Fo fo su budget ke xalisi ŋa, a ga telle. Jamane ke xirse ŋa, maxa a Premier ministre, maxa ministre des Finances, a ga mula, a ga bugu ti moxo be dal, o ku golle ɲi ke ɲa yi quoi. Alors, ntono ndo sino kargi me ɲa ma tumu même. Après, ani ɲi me ga bugu keta. Ndi cabinet ŋa, nti na formé. Nti dossier ŋa ndo wutu nda déposé, i ga noxu be xili ordre des experts. I gi dossier ke fay, i ti dunge lay installé ni comme expert fiscal. Vraiment, a ɲa kunduwa rek, voilà, o ra la tigana quoi. Inchallah. Mari munda simma lenki o do sere xore taxu, ken sere, ay mega giri kebe susu kongo ar tundo nanti sere xore ɲani. Harsa Aboubacar Camara o mangara na sababu, an gara kille kebe wutu, kille be gani a wo soninkoncu su jotira fi ɲani ke ŋa lenki kota, ke ɲana soninka gabe kamma, a ɲo jamanu kuna xati su kawamantenga. Xa Bakar, o da ma fate baka me, Alla wa yi a expliquer no da na famundo ya mani xani, métier d'expert fiscal. Expert fiscal, I kappa kafoya, i ga xilli l'Ordre des experts du Sénégal. L'Ordre des experts du Sénégal, loi be ga da taxundi, c'est une loi de 1983, la loi 83-06 du 28 janvier 1983. Ado décret d'application 83-389 du 28 janvier 1983. Ken ɲa di ke, ken pede taxundi. O ga di ma en 2017, loi kurumba tana ri, na ɲille ken pede talla taxundi, parce que fedde fana ke, a da ɲi o do sere tana ni a ɲa, xa waca fedde ke, i da ɲa na xenpendi ku be ni ga fiscalité mbane deberini. Ken ɲa ni ga loi kurumba bagandi, la loi 2007-16 du 16 février portant création de l'Ordre national des experts du Sénégal. Expert ngolle na mane, en réalité, o ku golle ni na seren conseiller, na avis kine, consultation be a haju nga yi, o na debara danga. Kesu pour a ga golle ke be fo maxa ra ado état ke naxa ŋa en matière fiscale. C'est ça le rôle d'un expert fiscal. N ga na exemple ŋutu simplement, conseil ndagu be ne o ga kata a kinne entreprise ŋa, ou bien o ga kata kinne sere ŋa. Entreprise su, xaso su, maxa xaso sikki su, maxa sine su, a nan cira déclaration ni deberini, a ni déposer impôt et domaine. A ga ngebe, entreprise gebe, i ranta da, ou bien i ga na kata dangi, i ra i tardene, ou bien i ga na deberi, i ra erreur deberini. Alors, a ga ngebe ku ŋa nak, i ni kato ya, pour ku ni dema ke ŋa. Filandi ŋa, entreprise gebe, état ke ra i fo taxundi xamma. Nanti, a, o kudu sima, nanti ke impôt a tugana. I kun calcul ŋa. Xanke laytini, a, i gar ke berin xamma, ken gobo de. Mais pour na ken bogu duma haketa, a ga ngebe nak, o kura i demana ken xay, na daga kat état ke nanti xa ga ke taxu ke, est-ce que a dangi ti kille ŋa? A ga na dangi ti kille ŋa, o ranta fo su bakke. Xa ga mbu ti kille ŋa, o na a commandé ma, pour au moins, aha, non, c'est soit i na fo bagi, soit i na annulé. N'est-ce pas? Yogoni xa, état ke ra i fo taxundi xamma, a buti ti kille ɲa. Donc, i ga kebe tirindi, i na cira tugana. Xa, i ga na xumbe, a moyen ti maxa i ga tugana. O ra i tele kat administration ke nanti, a, ku, xa ga kebe taxundi xamma, tongu ɲani, xenan tugana waca. Est-ce que xa ra i demana, na muli mulin tuga? Maga ɲeme, ken xa kapa o golle ŋa. A ga ngebe aussi, an ke be ga ni entreprise, ou bien an ke be ga ni sere, an ga xibaru nde be ni, waxati su an ga a ɲokuni, an ga dossier ni déposer ni impôt et domaine ya. I kula i fani, i na fo ɲa noxo ŋa, a ga ma buti kille ŋa, i na lettre ncafa ŋa. A ga ngebe, i ga an tindini kebe, an xa, an ta tu. An ga na kato, o ku ya na en place ŋutu, o na da kate, o na ta xagar ke tirindi ke kama ŋa, o di sima, ke yani, ke yani, ke yani. Xa do impôt ra i geme noxu, i na ri kata xa, i na xa entreprise ke su, i na vérifier. I ga na fumbe safa. Xa kunta tu i ga fumbe safa. O ku nak, o golle ke, a do permettre, i ga na ri kata xa, i nanti xa entreprise ke fani, o na xa assister. O taxu no, o di na taxu, xa ga fo su debeni, i na debero jonŋa. Kendi ma keta, fo su ga bogu keta, a na tu ta bogu ti kille ŋa. I ga na fo ran xamma, an ga na ta tugana xa. O ku o ra dossier ke wutu, o na ke xisu ŋa. O ra yan demana ma tribunal. Ma tribunal pour na fayi, est-ce que togu ŋa maxa ma togu. En fait, o golle nke ken ni, o nti sere demana ti gare kille ŋa de. O ga ran dema fofo su a baga ti kille ŋa. Parce que loi ni ŋa yere, o yitu loi ni ko mo xombe. Xa an ga nta kille, o nta demana ke ŋa. Ken nta kappa o déontologie ŋa quoi. Ken dangi en pali ɲiyen xibare aussi, a ga ngebe, surtout o mare muku, a ga ngebe problème ni maxa ɲiyen xibare ɲa. Soit i terrain ke, i da kita, yogo da taxa xama, ou bien i terrain ke, i mulli na régulariser, i papier ni ku déposer domaine, xa la ɲa, soit a tardé, soit fotara di kita dal, kun noxu ne ku, expert ni ku xa, o ra ken dossier xa wutu, o ni dema ken. Yogoni i mulla nak, xa ga na i mulli ni société ni formé, o ra i dema na ken xa, société an ga constituer moxo be, an ga ciri bagati kille su, o ra yan conseiller ken. À peu près ku ɲa no gollu ŋa, même mairie, mais les communes là, bire wo, yo xillin ke, par exemple, actuellement, ndo mission ŋa, mais région yogo, commune ke ando xilli nanti, o na li dema, nanti impôt ni be ga baka, a ma gobo i kunda ŋa par rapport à ga sere me, a ga nciri ɲaana moxo be, o ni dema, o na programme de vri danŋa, pour que o na kati dema na, parce que kun xa kata, commune ke golɲaŋa ti l'impôt be ni ga baka. Donc, o ku expert o soro ŋa, o yi commune ku accompagner ni ke ŋa. Un peu, pour dire, pour résumer dal, o ku yere pour na soron conseiller, ni assister. Alors, pour vraiment, non seulement i ga nciri fumbe tugana, i ma xita, i ma fo jogi xama i ga sera tugana, ou bien i ga na fo jogi xama i ga sera tugana, o ni dema o kata a bakke moxo be quoi. Fo su ga ni ɲiyen xibaren xa, sere su, vraiment, problème nga maxa ɲiyen, an ga kita moxo be, an ga kita moxo be, an dossier ni nga, an ga kata régulariser ni moxo be, fo su ga na kita ku noxu su. O fayne, o ha, puisque a kapo golle ŋa, o na ndema ku noxu ni quoi. Voilà, c'est un peu ça. Ni o da fo gabe famu, fu be ga ti kata expert fiscal nkaraŋa, nanti kun na yere spécialement i ga soro ɲa demana, ku do na soro lu gilli, killi xullen kamma, namarantaxu kamma fe, garantaxu kamma fe, i golle ni ken bane. Xa Abubakar, harsa o ma ŋara, o ga na tirindi nanti, fiscalité sénégalaise nxa, a na kammo. Allah jino xa expliquer o na famu. Sénégal, a impôt gebe ɲaani. Sénégal impôt be ga a gebe ɲaani, ke, impôt su go maxa ga gebe su, o da su kita gilli tubabu ni ku kiye ɲaani. Mais au fur et à mesure que o ga avancer ne, État ke toujours a impôt kunba di tini pour, o ga na xodo ku be ni maxa kata fo bakki daŋa, forme ke. Impôt ni ŋa gabo ɲaani, parce que il y a ce qu'on appelle les impôts directs, il y a ce qu'on appelle les impôts indirects, n'est-ce pas? Donc, an ga na ta ŋa su sitene, a gobono ya. Mais là, exemple ni kina hayi rek. Impôt sur les sociétés, ay ni ka xoro gumugu. An ga muku ga lanti toxo ni ko, mais ka xoro gumu ku, i impôt ŋa, golɲan ko, golɲan ka xoro ku. I ga impôt be ti ko ni ke ɲa xilli impôt sur les sociétés. Ya ku be ni nak, ya impôt sur le revenu aussi, impôt sur le revenu. Ken ku be ni, par exemple, i kani tagane gi luwene. Kun xa impôt i maxa ga tugari ga tini impôt sur le revenu. Ma xa an ga na golɲaŋa noxun be, an xirise ke, a ga n tugana, ay impôt yogo baka an calal ke, in ken xa xilli impôt sur le revenu ya. Il y a les impôts locaux également, les impôts locaux, ke l'impôt ni ku be ni ga commune ni ku, i xa, il y a le foncier bâti, i ga tini foncier bâti, i ga tini le foncier non bâti, il y a la surtaxe foncière. I catégorie nge be ɲaani, foncier bâti ke yani, par exemple, an ga ɲime ka ke, an ga nci l'impôt be tugana ken ŋa. Ken do luwasi ke l'impôt ke inta bana. Il y a le foncier non bâti, Allah yi di noxu ɲogo ni terrain nuni, kun xa i impôt yogo i tugana ken xa xamma. Il y a aussi la TOM, a yani ordre ménagère ke, ken xa ni impôt ɲa an ga tugana. Sans compter maintenant impôt d'État ni ku comme la TVA. O ga fofo su yigana actuellement, a linŋo da, a mu linŋo da, an ga na fofo su xobor waca. Impôt ŋa yin ke jan xili impôt indirect, impôt TVA, par exemple. Donc, a façon ke be ɲaani. Donc, an ga na ta ŋa su soutenir a gobono quoi. Mais ku ɲaani les principaux quoi, les impôts, l'impôt sur les sociétés, l'impôt sur le revenu, voilà. O ka mun do nan tini ke be ta, ko an xawante impôt tugana, ko ma xawante tugana. L'impôt ŋa, sere be ga ncira tugana, a yani sere be ga golɲaŋa. An ga golɲaŋa, ou bien foya an maxa. Foya maxa ken na mani, ngari ko ŋa nda moxo, comme location. Ka ŋa maxa, an da louer, sine ŋa na ɲeme, an na nciri ken déclarer ne. Sere be xa, a ga société ŋa maxa, maxa entreprise ŋa maxa, Fin d'année ŋa, il y a ce qu'on appelle les états financiers, le bilan, a na su debe na daga a déposer impôt et domaine, na impôt ntuga ke ŋa. A do ku be ni maintenant, il y a dans les régions également, n'est-ce pas? Aya l'impôt le kunu be ni ŋa ku ŋa nda ŋa. Kun xa yi xanance. Il y a plusieurs redevables, il y a beaucoup plus d'assujettis, mais ça dépend de la nature des personnes qui sont visées. Mais a fo gebe dal Sénégal ya, impôt sur les sociétés ke yani, impôt sur le revenu, ensuite la TVA, plus maintenant les impôts locaux, aya ni commune ko impôt ni beni tugana, foncier bâti, foncier non bâti, taxe foncière, n'est-ce pas, TOM, ku ɲa ni les principaux impôts actuellement. Voilà. Voilà, o da non xa famu, har sa o ga mundo nan tandi kebe, a na katu non xa talampa mundo kenya, domaine xibare ŋa, ar foncier. Allah yi non xa famu ndi non kata famu. Domaine ke xibare quand même, il y a beaucoup de problèmes. Surtout o ku be ni geni soninko, o gu kata fo su gol yango no ɲe ke ay quoi. Donc, ken no kuna, il faut qu'on a attention, on a def attention. Parce que ɲe ke wacca de xibar gebe a girindi quoi. An ga na i noqu su, i ko i na ŋa nanti, surtout dans les plateformes là, nanti, voilà, un lotissement, on gagana, i be gana mula na terrain kita. C'est pas comme ça. C'est soit an ga na i mula na l'impôt, an ga na ɲiyen kita Sénégal. An telle ya, État nga service be ro en place, nanti kun golle ni ke bana, ya ni impôt et domaine. An ga na daga katu kun ŋa, kulay ko ŋa ndanga. Terrain be an ga mula nga xono, c'est la sirenge maga masiro. Wa ni ra vérifier randanga. Ken palle nambaranta ko age be ɲani bu. Ketan ki terrain ke ma ɲime gana kira ketan. A ɲime ray problème kita impôt et domaine men ko andan terrain kita andan nde soni déposer pour ina régulariser andan. A ray tardé ne ou bien xibare ray yan kitan kendi ma keta ke, bon, o kata ndemana mo, o na ndemana ke ɲayi quoi. Donc il y a beaucoup de problèmes sur le foncier. O mare mo ko gi conseil ne mo be ina qu'il fasse attention, qu'il fasse attention parce que an ga na toute ta vie an goliɲa, an ga kita ndaro foy, ala ɲa an ga mu, an da xemu nambarante, ke ŋa ma faramporo quoi. Donc, ils n'ont qu'à beaucoup faire attention. Mais dans tous les cas, dans tous les cas, nda gira lay, o ku kunku, c'est su kiɲoy, o ra ndemana, nanti, fofo su goni kille ŋa. Encore une fois, kille, o ku goɲanga ti kille ŋa. Fofo su goni kille ŋa, o na koya ŋa. Pour an ga ra fofo su kita, na maxa xalti ŋa, na maxa bonondi. Voilà, c'est ça. Kun ŋa xa cabinet ke ne yere, xa ga golliɲa killi xulle ɲa kamma. Ke gango nda sima tengana kata, a susuwa, hube ga tengana kata, surtout soninko ŋa, lenki o kun tagandano ɲayi, o ga ra nabure su kita, o na rono gelli ɲiɲe ɲa. Ɲiɲe ke, ku xa be gani, lenki Alla gari, i yarsaxa, i golle ŋani kebe, hube be gani na an kayitu ŋani régulariser, a do kayiti ŋa xawti kitene moxo su, a do gel impôt karaŋa, do ɲiɲe ke me xoten karaŋa, ku golle nere, ken bane xanne maxay, nda simma, a wo xo joti hamminu ŋa i su ga jare lenki, sere su ga yi ke problème fulane gan kamma, Alla wi Aboubacar Camara contacter ni, an ga na contacter, ma xa ga golli dome, an na kata ndemana, nambarantaw kamma fe, killi xulle ɲani, bawoni luwan killi ɲani, i ga mbagani ti iya. Aboubacar, émission ke nda simma ke be ga toxo ama gabo, man xa ndiga laga tonga, a do nawarundu ŋa, a do kata soninkan xamu ka nda ko ŋa non cusu. Na remercier rek. Vraiment, janka na remercier na parce que d'abord, andal ke interview murnu pour nanta kuna masala, Alla da fendi lenkiya. Et puis, sere yani vraiment, sere yani ŋa, an ga golle ke mulla buru. Donc, o na la ɲagana rek, xar na ndema. O ya remercier ne, o ya xisu remercier ne. O ya xasu remercier ne. Surtout ke télé be xagar debari, na soninka xumbagandi, ame fo faran prente quoi. Nke ke dal xagani xiri waxati su, point su gana xa intéressé. A gani golle ke ya. Vraiment, layidini na expliquer sorondaŋa. Inchallah, an da gira lay, ŋa xa disposition ŋa, xa gana lifi waxati su. En tout cas, domaine ke be gani impôt a do domaine, xa hajunga explication su. Layidini xa radio ke, xa télé ke na taxu na expliquer xa daŋa. Ŋa mamana encore. O duwa ŋa ku be ni Alla gari ki nema ŋa, ke watte be go ɲo maxa, xanni ta xero aljanna. Ke 2021 ga ɲa rini xar na ɲa o daga warsa na wido sa ɲa ŋo su daga no kisma sibo. Encore une fois, merci beaucoup, quoi. Mo sompundo xatinga, o daga sukamu don tiga, o daga mama, xa benu ga kimbaka, ken xenna Sahili Bambaxu, Soninkan xamu kanu nda kongano nda xandanonga. Lenki invité ke ani Aboubacar Camara, sare Bakel a nan xoro Bakel, lenki a golle ngani kebe, ken expert ɲani, hube ga tena kata gelli fiscal nkaranga, ado gelli foncier nkaranga. Mare mo sompundo xati, sere wo sere su, an ka ɲaga tage, kayitin xibaru ɲana nga ba, impôt xibaru ɲana nga ba, ma ɲambira ke, maxa dula samandi. Alla way an tirindi nduru, walla Alla way Wagadu Vision contacté ne gelli 33 864 57 59, 33 864 57 59. Tirinde suga maxaya, a ga tengana kata ke xibare, Alla Wagadu Vision contacté ne, a nan tirindinde ke, an na riti. O do 2 semaines naxa, inshallah rabbi, moga ile kata a ken Boubacar Camara, a na katu jabu kinna xay xa tirindindun kamma. Xano se mungunu o gara kon xada moxo be, tirinde suga sere maxay. A ga tengana kata gelli gonjan kaɲay, gelli a ga tengana kata kaɲay, wala a ga tengana kata noxusu, kayitin xibaru do impôt xibaru nga, a ken Boubacar Camara a golle ɲimme me xoten ni keɲay, o daga suka montonga, o daga tiga, o daga mama, xa benu go munga fayindini duna tatu kuna xati, xara xa mare mukayin dome, Ibrahima Dianka, kafin invité xore ke lenki, a ga na Boubacar Camara expert ɲani en fiscal ado foncier nkaranga, o na o caméraman xa, o ni xa tiga, a ga ni Adi Kara, ado Maxo Diane, o daga su kamonton tiga, o daga su mama, o na taxa danga, wa tatana, inshallah rabbi, modo invité ke ga ilen kata xay dans 2 semaines, inshallah. Ok, bye bye.